Kwedini kutheni ungaphenduli kodwa kudala ndingqongqoza kulo mnyango. Malume. Sikuva kanjani? Hayi le, sithini la? Malume, malume. Hayi kwedini. Nizo. Wayibona phi indoda itsibele enye indoda xa ifika? Pamela. Ngumntana lo malume. Incosi le. Yela. Uphi umama wenu makwedini? Hawu sesipano lady angile la. Leqelo manzi phaa. Angela namhlanje. Nganiwe boy. Okay malume. Uphangela nini wena kwedini? Mizuzu. Oko ndakwazi zange ndakuva usithi uba uye emsebenzini okanye ina angele nantsi imali yebhiya. Mizuzu. Khona uyanini emakhaya sani? Imfuyo kaDabs wakho yaphela phaa. Elantwana umzela yabhetha ngayo kwinkazana. Hayi, Mizuzu. Kho nenkomo, kho fokole. Nanga malume. Phwa! Ngamanzi busi la. Thini le ntwana ifuna undibulala. Undiselisa amanzi kwedini. Hey sani, andiwasela amanzi nasani. Ayingozi man, sela istout qha, milk stout. Thini le ntwana madoda. Zinyo, athiyeke ibhiye kwedini. Pamela, uke undothuse for once. Yeah. Hayi nisile information oza nayo apha kumangile la we. Inqondo ixiniyenza kwanocingo. Ndifonele nje yam ukhizi man. Gqibe kudala inja yam la we. Yela. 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 Bangu kulu hayi makamu zi yima zi.